October ni kuwa thinlung hongin ke grape hrui chukani nangni apeng te chu in ni tu po ke ma renga ke po ama ak reng na chu chumi chu tam takin ara thin ke ma lovin eng ma inti thei si lo johana bung som panga changa lalpan mi hring hi chunglam hu hang da khom na zen mi turin alua pathian ru man na dal tu om chhun chu mi hring ten nun na eng lama an thinlung te an khar si hi ani ko hran kal sul na khan mi hring laka tharau thiang hlim la kir na athlena ma se tlan na ro man zara he van mal som na hi don chak tak tak te ne na pek ani le don ni lalpan adil tu te ne na thil tha jong jong te pek atiama chung thil tha te ti chu tharau thiang hlim thil pek anga hril fi ani kan ma mo dik tak te kan re theina te kan in thriat chen pau le tharau thiang hlim thil pek don kan chak ting mai dona kan nun te chu din mun sang chel du na emo ngai ruat na mei emo lama mang lovin van ti en na man ru atan chakin thanem ngai taka dil nan kan mang zokang kan mamo kan in thriat lo awangin kan pachiat ji kan in threlova mal som na min vur turin kan rin na siam tu le thok zo tu isualam thira thanem ngai taka dil na po kan thlen lo rem ani isuan dil ro ti chuan pe ang cheu zong ro ti chuan in mu ang kik ro ti chuan hon chakang cheu atia tharau lam thil mamo le tul kan ngai hlut thiam dan ang zir zelin nei dan po kan zongang isuan ke malovin eng main ti theilo atia chuti chungin mitam tak chuan ama chakna le fin na be tham lek nen hian thil tam tak ti theini omin ai ngai tlat mai setna la chu nun in fiam na hian ne tu kan ni thei ti thuron peturin alo in ring sareng le ngal mishingten an unaw de thuron mamo lova an in thriat tlat chuan thilinga modik lo a ani thin mani fin an rin chan ti na ani unaw de thuron in pek tlan he tur thina hetiang hi ti turin kumsom li panga chung ti kalo ni to ni pathian na poimo in mang te chu ma ni ngai dana kal lovin anin ron tlang thin tur ani ti hi soinan fu alo ni to ani